Is Kyoto Japan really going bankrupt? While the short answer leans towards a no, the short answer also isn't the full answer. And so I sought out an economics professor from Kyoto to find out what's going on. Why did the government announce that Kyoto was on the path to bankruptcy? For that matter, what would a bankrupt Kyoto even look like? And what are the chances of it actually happening? Kyoto 産業大学の経営学部の准教授をしております船津と申します。実際今の京都の財政が非常にうまくいってるというわけではないのは確かです。この京都市が財政がまず危ないかもしれないっていうことのきっかけは、門川市長、今の市長がですね、京都市財政破綻の危機にあるっていうような表現を実際に使ってですね、それが新聞やニュースでも流れて。Back in the summer of 2021, the Kyoto government announced to its citizens that the city was at risk of bankruptcy. But this announcement was really just step one of a much bigger plan by the city government, a plan in an attempt to recover from the mistakes and poor city planning that started almost exactly 40 years prior during the bubble, and it caught many, including the citizens of Kyoto, by surprise. ほとんどの京都市民、私も含めて住んでいる人はちょっとびっくりしたと思うんですよね。まあ、なら今までそこまで京都市の財政が苦しいっていうこともなか聞いたこともなかったですし、例えばまあ身をもって、ああ今ちょっと苦しいのかもしれないなって思ったようなことがおそらくあまりなかったので、ほとんどの方はびっくりしたと思います。私も最初聞いた時、そんなことになってるんだっていうふうには思いましたね。With the way the world has been for the past 2+ years, it would be easy to say that it's all the fault of COVID. Kyoto did completely empty out at one point. But the financial impact of the virus and subsequent lack of tourism didn't so much cause the problem, but rather exasperate it and make it impossible to ignore longer than it had been. If anything, the tourism and at times over-tourism was propping Kyoto up. The actual root of the problem starts considerably deeper.一番大きな原因だと言われているのは地下鉄の事業ですね。京都の市営地下鉄、パブリックの地下鉄を、作ったんですが、それが、当時バブル経済と呼ばれるように非常にコストのかかる時期に作ってしまって、でしかもそれを当初このぐらいの人が使えばリターンがあると考えてたほどには今到達していない状況がずっと続いています。で、結果的には今京都市はこの地下鉄の負債を返せずに財政が悪くなっているという状況、割と楽観的に返していけるだろうと思っていたはずなんですが、これ以上財政が良くなる指標がない、良くなりそうにないっていう一方で地下鉄の負債がやっぱあるままなので、このままだと落ちていく一方だっていう危機感ですね、そういう感覚が京都市の方にもあったんだと思います。But these subways now serve as more of a pressing backdrop for all the problems that have followed, the problems that led to the government announcing the potential bankruptcy. Kyoto has always been a spot that tourists flock to, both domestic and international. But in many ways, this tourism itself and Kyoto's response to it has actually done more harm than good. The city has seen and even encouraged big buyers from within Japan and overseas buying up land in bulk for hotels and in turn driving up real estate prices.なんで京都がそういうふうに住みにくいかというと、実は一つの理由として京都の今ホテルが投機の対象になっているという現実があります。インバウンドがすごく成長してですね、京都にやはり観光客すごく多かったので、京都にはいわゆる外資系ホテルと呼ばれるような世界的に有名なホテルがすごくたくさん増えました。2014年から19年ぐらいまでずっと、いろんな、例えばリッツ・カールトンであるとかハイアットですねであるとか、フォーシーズンズホテルレジデンスであるとか、有名なホテルがいっぱい立ち並んだんですね。で、こういうふうに京都の住宅っていうのがどんどん投機対象になっていくと、やはり全体的に住宅事情悪くなっていく。それは市民にもやはり余波があり得るものです。だ本来だと、今どういうことが簡単に起きているかというと、本来だと市民の住むところになったはずのところにホテルができて、そのホテルが投機対象になっている。となると、やはり市民の住むスペース減っていくので、より限られた地域に人気が集中すると、やはり住宅の価格が高くなってしまうということが起きているんだと。And so slowly and consistently, residents and small business owners have been moving out of Kyoto to places where they can afford to live or run their businesses, subsequently taking their income, their taxes, and often families with them. And if this drain isn't hard enough over a long period of time, what they leave behind aggravates the issue even further.
Because as this happens, Kyoto gradually inches towards the majority of the population fitting into two main categories, either students or the elderly and aging, each contributing inadvertently in its own way to paving the path towards potential bankruptcy. Kyoto に住んでるファミリー、家庭が一番損をする可能性が高い。で、かつ実はこの人たちがもっと増えないと京都市の財政良くならないわけですね。で、一方で例えば高齢者に対するサービスがすごくいいんですね。例えば高齢者に対して市バスや地下鉄をフリーで使えるようなフリーパスを配っていたりとか、京都市は学生、大学生がすごく多い町です。日本で一番多い。で、その人たちは京都に引っ越してきて、京都にいわゆる住民票を置く人も非常に多いんですが、一方で大学を卒業した後の定着率がすごく低いんですね。つまりこれは京都で仕事を見つけて京都に住もうっていう風なルートにはなってないということです。これは私非常にもったいないというか機会損失だと思っていてですね、もしその京都の学生がもっと京都に居続けることができて、でそこで例えば家庭を持って子供を育ててという風にするようなストーリーが私は一番理想的ではある。But the truth of the matter is that even with all of this, Kyoto isn't actually on the verge of bankruptcy. Not even close. 財政破綻に関しては私はゼロに近いと思います。何かしないとこの状況は良くはならないっていう危機感があることは全くそうですし、京都市はその中でどうやって財政状況を改善していくか、良くしていくかということを考えないといけない状況にはあります。ただ一方でですね、例えば日本で今までその財政破綻した自治体、再生団体になった団体というのは一つしかなくて、北海道の夕張市という場所です。で、これに今再生計画というのがプランが立てられているんですが、これ実は20年のプランです。つまり財政というのはやっぱり一度破綻してしまったらそれを取り返すのに20年かかると。だ、京都も20年後どうなってるか、30年後どうなってるかって考えたら、いよいよ危なくなってから動き出すより今動こうというスローガンだというふうに受け取れば理解はできます。財政破綻は決してしないような状況ではあるんですが、そういう危機感を共有するためのものだっていうふうに、捉えるのが私は一番良いと思っています。 But this still leaves the question of what would it actually mean for Kyoto to go bankrupt? What would that look like? I had the chance to see Kyoto completely empty at the start of the pandemic, spent a few days there interviewing the locals and capturing the silence.But with a strong concentration of cultural treasures and such a long history, it's truly difficult to imagine the idea of the city going bankrupt or what shape that would even take. So, of course, I had to ask. 本当に財政破綻が起きたら、京都はどうなるのか、あるいはまあ京都に限らず都市ってどうなるのかっていうことですよね。で、例えば日本の例で言うと、夕張市はもともと炭鉱があってですね、石炭を取ってたんですね。でところがまあその石炭が海外との競争に負けたり売れなくなっていったことで、夕張は例えばゴーストタウンになったと言われています。で、本当にそのようになってしまいます。で、その理由はそこまで財政が厳しくなると、京都市のケースもそうなんですが、まず市民へのサービスが非常に質が落ちていきます。だから例えば子供を育てるときに保育料もすごく高くなる、住宅もすごく高くなる、で暮らしがすごく不便になるんですね。そうするとやはり住んでる人というのは当然ですがよそに行ってしまいます。同じようなことが京都でも部分的には起きてるし起きていくと思います。世界的に見て有名なのはアメリカのデトロイトですね。デトロイトももう破綻のところまで行って、でその時にゴーストタウンのようになった写真っていうのが非常に有名になりました。デトロイトは本当に廃墟のようになってしまったんですよね。もともと大きな自動車工場があったんですが、それが破綻してしまったので、そこで仕事がなくなってみんな出て行ってしまった。で、非常に治安が悪くなって、例えば犯罪も増えていた。ところが市にお金がないので、例えば警察もやはり市のお金があるからちゃんと動けるもので、警察もまともに機能しなくなるってすると、いろんなことが非常に悪循環になってしまうわけです。人の住む質っていうのがすごく悪くなっていくので、ほとんどの人は出ていこうとすると思います。で、他の市で働いたり、他の市で住もうとする。そうすると余計財政状況が悪くなるので、その悪循環に入っていた結果、本当にゴーストタウンですね。デトロイトは今実はすごく成長してきているんですが、で京都ももしその財政破綻のようになると、まず人がいなくなります。例えば、大学も、よそから通うようになると思います。だから学生も住まないし、で仕事がないので京都に住まないし、住んでいる人のサービスの質がさらに悪くなっていくとなると、まさに人がいない廃墟になっていきます。
で京都に特殊なことでいうと、例えば文化財であるとかお寺とかですね、ずっと京都、日本の歴史として文化として守ってきたものを京都市が守れなくなっていくという可能性もあるわけですね。そういうふうに考えてみると、その日本の中ではやはり文化の中心であって、日本としても残すべきようなものがたくさんある町がどんどんゴーストタウンのようになってしまう。これは、まあ、ちょっとそれこそ想像もつかないような SF なような SF のような世界観ではあるんですけども、実際にそうなっている都市は日本にも世界にもあるんだというのは事実ですし、京都がそうならないために努力するという必要も当然あると思います。